Cɔl wut mi a luel kueth ɛ gua̱a̱r di̱i̱t. Cɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä dee mɛ cɔl i̱ gua̱a̱r di̱i̱t wut a luel kueth. Wut nuɔ̱ɔ̱rä mi la wut nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ dee mɛ cɔl i̱ gua̱a̱r di̱i̱t. Cɔl ɛ wut jäŋä i̱ gua̱a̱r di̱i̱t kɛ ɣöö ci jäŋ na puɔ̱t. Kɛ ɣöö ci jäŋ na puɔ̱t. Cɔl ɛ yɛ gua̱a̱r di̱i̱t kä wa ba pal la Kuoth. Mɛ ku kɔn ɛ jiɛk kä jalap ɛn ɛ liɛŋ gari wec gua̱a̱r. Ɛŋu ɛ jiɛk kɔn kä jalap? Dee thiec ni kɔn diaal ɛŋu ɛ jiɛk kɔn kä jalap? Alëŋu. Jiɛn kɔn baŋä ni rɛy wec kä Sudan. Jiɛn kɔn baŋä ni. Mëë jiɛn kɔn kä Sudan ciɛ jɛn mi ci mɛ lɛtdɛ. Mi ci lɛtdɛ tɛmɛ kä South Sudan ciɛ jɛn ɛ jiɛn kɔn kä jalap. Ko jalap i̱ cɛ kuäär. Mal mi gɔaa. A jalap i̱ cɛ kuäär dee mɛ ka̱m kɔn nɛy ti ca̱a̱r diaal. Jɛ ruac yɛ ci tuɔɔk kä Sudan. Ni kɛ 1956 yɛ kɛn kɔn kumɛdan kä Kawai kä British. Kɛn kɔn kuäär, kɛn kɔn ɛmɛ jek rɛy wec. Mɛn ci ŋɔ̱a̱ŋ kɔn kä ɣöö nɛnɛ kɔn mi jɛn ta̱a̱dɛ nɛmɛ, mi ŋuɔ̱n ɣöö banɛ däk piny kɛ. Ku ca bia ruac in kɔn run diaal ikɛ wa ɛn a kuäär bi jek kä kɔn ji̱ wec. Kä ciaŋ kɛ kɔn kɛ ciaŋ mi thilɛ mi ni ɛ wecdan ca lät bä. Cäŋɛ min ti kɔn ca lät kui̱c mi. Ca jɛ lät, ca Junub ca lät, dhɔran kɔn nɛɛni cɔal i̱ Junub in ca lät, thil mi la̱t kɛ thi̱n. Kä yio̱w diaal bakɛ bɛ naŋ, ja̱th ɛ duundan te diaal kɛ nyin kɔn, kuak diaal kɛ nyin kɔn. A jɛn ëëdan ëë cu jalap ɛ cäp, kä jɛn i̱ canɛ dämɛ ruic, a jɛn i̱ ci kɔn kuäär dämɛ ruac kä Sudan. Kä lät ɛn i̱ wecdɛ. Mi ci wee kuc cu mal wä guic biɛ jiök kiɛ jɛn kun a la jiɛn ro̱o̱l an kun a la wä läthi. A lɛ ciɛ rɛ mi ro̱o̱l go̱lä, a ciɛ rɛ mi ro̱o̱l go̱lä bi jiɛn ni kä Junub bi kulɛ wä ma̱a̱c kɛ la̱t ɛ ruel bi kulɛ wä ben bi kulɛ wä kok bieyni kɛ wec mi la wec kɛl. Ini ciɛ dit kɛ jek wec ti thi̱n. A jɛn ci rɔ nyɔk ɔ bä. Ca rɔ nyɔk kä South Sudan. Ɛ wut jäŋä ɛ jɛn bi kuäär ɛ naŋ kä rɔaadɛ mɔ. A jɛn i̱ ba la̱t ni dhɔrɛ. Kuɔm mi nɛɛni car mi te dhɔlɔt gɛ̈r kɛ thurbil ɛ gɔaa ɛn täämɛ. Ɛ car mɔ kä dhɔr ja̱a̱ni. Mi nɛɛni car ɛn täämɛ mi gɔaa mi puɔth puɔth mi. Mi ɛ car mi ca bok. Biɛ nɛn cɛ wi̱cdɛ luɔc dhɔr ja̱a̱ni ɛ car mɔ kä dhɔr ja̱a̱ni. Wec ɛmɔ wec mi te ja̱a̱ŋ thi̱n. Ɛ liɛth an ɛ kuc a lap a la lät rɔɔdɛ ci wut jäŋä jɛ ben naŋ a la duundɛ lätdɛ jɛ rɔɔdɛ. Tekɛ duël wal gɔw, tekɛ duël gɔ̱rä. Tekɛ kɛ caari ti wä dhɔriɛn. Ciëndiɛn gɔw nyinkiɛn diaal ɛ täämɛ. Niɛw ni mi la cual a kɔn rɛ ciŋ ɛ village. A kɔn a wecdiɛn a Kiir. A jɛn ɛ wa ba international airport wä la̱th thi̱n. International airport mi di̱t ni jɛn, mi di̱t ni jɛn kä duŋ Jubɛ. Ba wä la̱t kä a kɔn airport, a kɔn international airport. Ni rɛ cieŋ mi village mi cäŋ ani raan thilɛ jɛ thi̱n. Canɛ kulɛ, ɛŋu mi canɛ kulɛ la̱t? What is the difference ɛ täämɛ between mëë jiɛn kɔn kä jalap kɛnɛ mi te kɔn thi̱n? What a difference ni ɛn ɛ lëw? Ko jalap mëë danɛ jɛn thilɛ kuäär mi jiɛn kä kɛn thilɛ ram bi na ruac go̱l a gɛɛ ram mi jalap diɛn. A täämɛ cɛ rɔ bɛ nyɔk kä kɔn kä South Sudan. A wut jäŋä thilɛ ram bi na ruac gɛɛ wut jäŋä mi dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɔ canɛ jɛ nɛn kɔn diaal täämɛ ni ɛ kuäär ɛmɛ täämɛ cɛ bä kä kɔn. Cɛ bä kä kɔn cuanɛ rɔɔdan kä kaŋ cɛ bä kä kɔn ŋot ɛ wëë kä wut jäŋ mi dɔ̱diɛn. Ram mɛ dan ɛ kui̱r kɛ kɛ. Ram mi kui̱r kɛ kɛ mɛ kɛn mi la lɔcda dɔɔŋ ɛn nɔmɔ bä naŋ ala ɛn. Kɛ ɣöö duɔl la wi̱i̱ nɛmɛ bä naŋ ala ɛn. Kɛ ɣöö mi ji̱n wut la wi̱i̱ nɛmɛ bä naŋ ɛn ŋa̱c alatdɛ bä naŋ. Jɛn i̱ kɛn ɛ yiɛn Riɛk Macar. Kɛ ɣöö Riɛk Macar jɛn tekɛ ɣöö la dɔɔŋ lɔcdɛ mɔ ɣän nɛmɛ bä naŋ. Kuäärɛ mɔ mi la naŋ ɣän bä naŋ. Thɛn ɣän rɔ̱diɛn ɛ täämɛ mi la nɔmɔ ma bi ɛ jɛn Riɛk Macar kä rɔaadɛ. Kɛ ɣöö laarɛ jɛ rɛydiɛn bä la latdɛ jɛ rɛydiɛn. Thil latdɛ diɛn täämɛ mi laarɛ jɛ rɛydiɛn thilɛ. Ci kɛn ɛ yiɛn. Kɛ ɣöö kɛn ca kɛ gak ram mi gak kɛ bi kɛn ɛ näk ciɛ mɛ ci kɛn ga̱a̱c tuut näk. Kɛ ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ram mi gak kɛ bi kɛn ɛ näk ciɛ mɛ ga̱a̱c tuut ëë lar jɛ nɛnɛ ya Gäräŋ nɛ Mabior mɛ la cuali. New Sudan ɛmɔ cɛ kɔn bi naŋ. Canɛ South Sudan nanɛ jɛ mi joc kɛɛliw kɔn. Mɛ te nɛ dɔɔr gua̱a̱mɛ kɔn Nyanya Two go̱o̱r nɛni Junub. Ɛ ga̱a̱c tut. Kɔn mɛ te nɛ dɔɔr gua̱a̱mɛ kɛ Bilpam ci nɛ mɛ jek thi̱n ɛ kɔn go̱o̱r nɛni Junub. Thilɛ mi cuali mi la cuali lɛ bɛ rɛy New Sudan mi ba lat. Kɛ ɣöö ci ga̱a̱c ɛ lat inɔ. Jɛn ɛ nɛ ga̱a̱c ɛn ɛmɔ. Ɛn täämɛ ca wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar ëë lar jɛ self determination. Mëë kulɛ däk kɛ piny mɛ kulɛ däk kɛ Torit faction kɛnɛ mɛ la cɔal i̱ Nasir faction. A jɛn duŋ kä ɣöö ba wec da̱a̱k. Cu kulɛ ben te Torit faction, Torit faction kɛ ji̱ New Sudan. Cu self determination mi kualɛ cɔl i̱ dee wec cu kulɛ a Nasir faction. Jɛn däk piny, ji̱ däk piny kɛ SPLA. Wanɛ mɔ ram ɛmɛ mɛ lar jɛ ɣöö wec ji̱ jiäk ɛmɛ nhiamdiɛn. Jɛn ɛ ci kɛn ɛ go̱r kä ti nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n ci kɛn ɛ lar rɛc. Kodi bi kɛn nyinkiɛn kulɛ rɔ lat. Komi ji̱ di ka a yɛ mi riɛk guic ɛn kumɛ. Ɛŋa ruac thi̱n ɔ? Ɛŋa ruac thi̱n ɔ? Deri a jäk jɛn Kiir kɛ ɣöö buɔ̱m kumɛ tëëkɛ buɔ̱m, kumɛ tëëkɛ gua̱th i̱ bum buɔ̱m buɔ̱m ca jɛ cɔl i̱ kumɛ baaŋ. Kumɛ ciɛ kumɛ baaŋ, kumɛ tëë gua̱th buɔ̱m buɔ̱m tin yan kɛ kumɛ. Kumɛ nɛmɛ ɛ jɛn kuäär in di̱i̱t. Nɛmɛ ɛ kuäär di̱i̱ni. Nɛmɛ ɛ kuäär bolini. Nɛmɛ ɛ kuäär security diaal ni, national security. Security ni kɔ̱kiɛn ni ti ciɛrɛ kɛ min te security dini. Security di̱t ɛ tɔ̱. Lɛ rɛ kɛ kumɛ kɛɛl kɛnɛ bum ni kɛ. Bi rɔ wä nyɔk ɛ jiɛɛn biɛ wä jɔk gua̱a̱ yio̱o̱ni. Gua̱a̱ yio̱o̱ni wec. Gua̱a̱ bä yio̱o̱ wec diaal thi̱n. Bi rɔ wä nyɔk ɛ jiɛɛn. Bi wä kä mi la cuali ŋuɔ̱t wec. Gua̱a̱ te ŋuɔ̱t wec thi̱n. Gua̱a̱ ni naan ni ŋuɔ̱t wec tekɛ thi̱n. Min lar kɛ ɣöö nɛmɛ ŋuɔ̱t ɛmɛ nɛmɛ nɛ. Bi rɔ wä nyɔk ɛ jiɛɛn kä information. Gua̱a̱ lar kɛ ti diaal thi̱n. Bi rɔ wä nyɔk ɛ jiɛɛn bi wä ŋu. Bi wä kä foreign affair. Foreign affair gua̱a̱r amɛ la lät nyin wi̱i̱ni diaal. Ruac kɛ raar, mi la ruac raar. Mi la nyin wi̱i̱ni ti nyinkun kuɔl wä raar, kuɔl ruac kɛ nɛy ni kɔ̱ŋ. Nɔmɔ jɛn la kumɛ mɔ. Vice president thilɛ luɔt, ŋu thilɛ luɔt, tɔ diaal thilɛ kɛ luɔt, mi ji̱n vice thilɛ luɔt. Ba̱a̱y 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 thilɛ luɔt. Ram ɛ te nhiam jɛn tekɛ garar. Tɔ diaal ɛ tɔ̱ te ni ŋa thi̱n. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Bol Nyabiey, long time. Tɔ diaal ɛ ni ŋa thi̱n. Te ni wut jäŋ ɛ thi̱n. President, National Security, Wazir al-Difa, duŋ dee ni, Chief of Staff. Ala Wazir al-Difa kɛnɛ Chief of Staff. Ala ram ɛmɛ la cɔal Wazir al-Difa, jɛ ram käp dec kɛɛliw, kɛɛliw, kɛɛliw. Bɛ kulɛ ben te Chief of Staff ɛmɛ la ram ɛ kut dec lɛ nyɔk kɛ ruëëc piny gua̱a̱mɛ nɛnɛ. Ram ɛmɛ kɛnɛ Wazir al-Difa lät kä kɛɛl kɛnɛ da̱a̱ rɛw te lät dec. Kɛn diaal ɛ wuni ja̱a̱ni. Ɛ wä ba na moc kɛ guɔ̱r, ba na ragawu, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl. Kɛ kɛnɛ da̱a̱ rɛw ɛ ti a jɛn kuäär dec ni Wazir al-Difa. Kɛ jɛn kuäär dec ni la Chief of Staff. Bi kɛn ɛ naŋ ɛn ɛmɛ ɛn tɔ̱ thiec ci kɛn ɛ gɔ̱r bi kɛn ɛ kulɛ naŋ a bi kɛn ɛ no̱ŋ kuäär di̱i̱t. Bi kuäär di̱i̱t ɛ wä tha̱a̱ny bi kɛn nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ ragawu bi kɛn nɛɛkiɛn ŋuɔk ɛ guɔ̱r bi kɛn ŋu lɛl. Ɛ kɛn ɛ da̱a̱ rɛw ɛ ti. Kuäär dec ni mi di̱i̱t kɛnɛ kuäär dec ni mi dɔ̱diɛn. Ɛ kɛn da̱a̱ rɛw ti ti kɛ ja̱a̱ŋ kɛn da̱a̱ rɛw ciɛ jɛn. Kuäär di̱i̱t la kuäär wec kɛɛliw ɛ ja̱ŋ. National Security. Min näk naath, min näk naath rɛy wec, min la wee ram ɛmɔ nakä jɛ yɔɔk kiɛ nakä jɛ run kiɛ wiaa nakä jɛ ɛn tɛmɛ. Ɛ wut jäŋ. Kuäär bolini, kuäär bolini mi di̱i̱t. Ɛ laar jɛ yɛn bolini lɛ̈ɛ̈l ɛnɛ ma ŋuɔ̱t ɛ ŋuk ɛ ŋuk ɛ kut jäŋä. Kuäär kɔɔt la kuäär ŋuɔ̱tni, kuäär ŋuɔ̱tni wec. Mi laar jɛ a na yian kɛ ɛ wut jäŋä. Kuäär yio̱o̱ni, yio̱o̱ diaal, yio̱o̱ wecdan diaal, yio̱o̱ kɔn diaal tin bä gua̱thni diaal ɛ wut jäŋä. Information diaal kɛɛliw ɣöö tin kulɛ jiɛɛn tin bä kɛ ti wee ɛ wut jäŋä. Kɛn kuath ɛ tɔ̱ mi te, kuath ɛ tɔ̱ mi ruac kɛ ji̱ dhɔaar kɛl. Wec yɛn ɛ yɛn nɛn ɛ kɔŋ dee yɛn cuɔth kɛ wen, diri cuɔth kɛ wenith. Gua̱a̱n diri cuɔth, gua̱a̱n mɔ kɛ jɛ diri cuɔth kɛ wenith. Mi tɔ̱tɔ̱ mi ca ku ruac ɛ ji̱ dhɔaar kɛl. Gua̱a̱n dee cuɔth kɛ ji̱ diri cuɔth kɛ ni. A ku ɛ wi̱i̱ kä kuäär diri cuɔth kɛ ni. Kän dee ji̱ cuɔth kɛ wenith. Ɛŋu di luäŋ ɛ lɛn rɛy dee ni. Kä wazir difa ɛ ja̱ŋ. Kä kuäär ɛ la kuäär dee ni min la chief of staff ɛ ja̱ŋ. Kä nɛn ɛ näk na kä yiɛn na kɛ siasin kɛ lɛl ŋuk kɛ ŋuk kä däk ɣɔw kä näk na näk kɛ ni a lɔ kɛ bu national security ɛ ja̱ŋ. Yio̱w ka kɛ in te rɛt yɛn kɛ diaal. A deri kui̱ lɛ cuɔth kɛ ni kä dhɔr kɛl lɛ ma ci rɔɔdɛ gak kä te diaal tɔ̱ kulɛ bɛ cuɔth kɛ ni. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɛ ku kä rɔ̱diɛn ɛ kuany thi̱n kä rɔ̱diɛn kɛ ji̱ dhɔaar kɛl. Ɛ lɛ ŋu mi ci kɔn rɔ̱dan ɛ thiec kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kɛ ɣöö kɔn wi̱cdan ɛmɛ tëëk mi te thi̱n. Tëë diw, diw ɛn diw ɛn diw. Ɛn kumɛ. Gaat ɛ ŋäc kɔn no̱o̱ŋ ɛ no̱o̱ŋ kɔn ɛ jɛ. Ciɛ mi tëë gua̱a̱m mi no̱o̱ŋ jɛ thi̱n go̱lä mi kui̱c kɔn ɛ. Mi tëë ji̱n gat mi tɔɔn mi kui̱c gua̱a̱n pay i̱ daap kɔɔk kɛ kä mi ci lɛmɛ ni ŋäc kɔn tëë ci tuɔɔk thi̱n kɔn diaal. Ŋäc kɔn gua̱a̱n no̱o̱ŋ jɛ thi̱n kɔn diaal. An duɔ̱ɔ̱p dee wut ja̱ŋ rɔɔdɛ kulɛ ben jek. A jɛn kula ram la ku kɔn ruac. Kuanɛ liŋ ni ruacdɛ. Ti diaal cɛ kɛ naŋ a jɛn. Yio̱w diaal cɛ kɛ naŋ. Cɛ kuääri diaal ni gɔw naŋ. Cɛ wec kɛɛliw buɔ̱mdɛ kɛɛliw cɛ naŋ kuɔ kɔn ɛ duec kɛ. Ku kɔn la nyin ŋukä ɛŋu ɛ ku kɔn lɛl dɔɔr ni. Ɛŋu ɛ ku kɔn lɛl dɔɔr kɔn wä. Mi cä kɔn thiec iŋu ɛ kä kɔn ilɛl dɔɔr kä ŋu ɛ thuk ɛ nɛ kɔn dee buɔ̱m buɔ̱m diaal ɛ kɔn dɔɔr kä ŋu ɛ thuk ɛ kuak kɔn ti ŋuan ɛ kɔn dɔɔr. Mi dɔ̱diɛn mëë ci kumɛ ben kɛ run ɛ tɔt cua kɔn bɛ liny rɛy wec cua kɔn bɛ näk. Cua kɔn bɛ liny rɛy wec nuäär a ji̱n nuäär. Ba ji̱ näk. A ji̱n Dɛŋka a wir a ji̱n Tɛt a wir. Ji̱n raan kä Jubɛ wir. Ci nɛ i̱ go̱o̱r a ji̱n raan ŋa ɛ ɣän Murle wir. Ɛ ɣän Maba wir. A ji̱n nuäär a nakä jɛ. A ji̱n nɛmɛ ŋu a nuäär a nakä jɛ. Nɛmɛ ŋu a ji̱n Ja̱ŋ wir. Ci nɛ inɔ jɛ näk ɛ nak ɛ nak Jubɛ. Nɛŋɛ ni nuɔ̱ɔ̱r rɔɔd. Canɛ jɛ pa̱r wec. Canɛ jɛ pa̱r wec cɔl kɔn Kiir ni i̱ dee pal. Ɛ lar jɛ i̱ dee Kiir pal. Kualɛ pal kɛ wee an a dual kɛ jɛ ɛn kiɛ pal kɔn ɛ la ɣöö ci kɔn Ja̱ŋ pal kiɛ canɛ ku la wun ni ti thil luɔt. Ɛ la kumɛ ni wä kɔn ɛ go̱o̱r wut Jäŋä. Ɛ la wä kumɛ ni wä kɔn dɔɔr ɛ wä kɔn cuuc dɔɔr ci cie mandan diaal thuk ɛ lia̱a̱ go̱o̱r kɔn ɛ wut Jäŋä ciɛ jɛ. A la kuäär puɔ̱nydɛ kuäär kuäär. Ɛn täämɛ bɛ jiɛɛn ɛ Kiir. Bɛ wä kä Ja̱ŋ dɔ̱diɛn. Bɛ jiɛɛn kä Kiir ɛn täämɛ. Bɛ wä kä Ja̱ŋ dɔ̱diɛn. Ɛn täämɛ te kɔn kɛ thur in da̱ŋ rɛw ti a puɔ̱ny duëël. Kä muktäm ni diaal rɛy wec. Te kɔn kɛ thur in da̱ŋ rɛw. Thurɛ Garaŋ ca ŋam nhial, thurɛ Kiir ca ŋam nhial. Täämɛ Ja̱ŋ dɔ̱diɛn bɛ ben ba thurɛ dɛ bɛ nyɔk mat thi̱n bi kɛn ɛ diɔ̱k. Kɛ ɛ Ja̱ŋ kärɔ̱ Garaŋ Kiir. Ja̱ŋ dɔ̱diɛn ɛnɔŋ bi ba nyɔk mat thi̱n la ɣöö bi kɛn car i̱ jɛ kɛn Ja̱ŋ inɔnɔ la ram a bä ba thurɛ da̱a̱n la i̱ bi kɛn ku la ɣöö wec ɛmɛ ɛ wecda. Bɛ cu jɔɔc ni kä thurɛ ni kiɛ nhial. Ɛn ɛmɔ gar guiy yɛn ɛ tëëdi. Ɛn ɣöö thurɛ Garaŋ täämɛ thurɛ Kiir ɛ kɔɔr. Bi Kiir jiɛɛn dɔ̱ŋ bɛ ka̱m nyaadɛ wala gatdɛ ba thurɛ nyɔk mat thi̱n bikɛ diɔ̱k. Bɛ wän bikɛ ŋuan. Ala ɣöö thilɛ Nuäär kɛl. Ni kä Nuääri tëë ga̱a̱c tuuni tëë kɔn ni kä ŋa̱a̱ni ni kä ka̱a̱ri kɔn diaal. Ni kä Riɛk Macar ci cuucɛ. Mi dee thurɛ nɔmɔ dee rɔɔdɛ mat thi̱n. Cari, wuni mɛ wä kɔn thi̱n ɛ danger. Mɛ wä kɔn thi̱n kɔn wä rin tɛmɛ, mɛ wä kɔn thi̱n ɛ tɛmɛ. Kɛ wä kɔn kɛ wä thi̱n ɛ tɛmɛ. Mɛ wä kɔn kɛ wä thi̱n ɛ danger. Ɛ jɛn a kɔn, ɛ jɛn naŋ a kɔn thi̱n ɛ gaat kɔn ɛ tɛmɛ. Ku tha̱a̱ŋ kɔn ɛ lɛ lo̱k, kɔn ɛ lɛ kui̱c ɛ lɛ lo̱k ti ku canɛ jɛ nɛn kɛ waŋdan. Ku gaat kɔn ci kɛn ɛ kui̱c. Ɛ wee cikɛ ku thuŋ pal already. Kɛn cikɛ pal already. Dee yɛn ɛ kui̱c a Kiir pal already. Ɛ yɛn ɛ mi lat kɛ bi naan ɛ yɛn ɛ mɔŋ mi lat kɛ ɛ wut ɛ jɔali. Ɛ Lol Gatkuɔth cikɛ pal already. Ci kɛn ɛ pal already Kiir. Ɛmɛ la cuali luel kuɛ cɔl ɛn i̱ baba. Ca Kiir cɔl ɛ baba dee walɛ dee cɔl ɛ kä jɛn ɛ gök. Kuɔ la ŋuɛn ɛn duɔɔr ɛn wärä diaal ɛ ti̱i̱ ti ŋuan ɛ ti̱i̱. Diri cua wun mi thil luɔt ɛn rɛy diɛn ɛ bi rɔɔd ɛ pual ɛn wä gaar rɛy wec ɛ di̱i̱t ɛmɛ cua ɛn wärä gaar. Lakin kɛn gaat kɔn ci kɛn ɛ kui̱c wec ɛ wecdiɛn. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ ɛ wec dɔ̱ŋ ɛ wec wut jäŋä kui̱c kɛn ɛ wecdiɛn. Ɛ wec jäkä ni kɛ thi̱n kɛn ci kɛn ɛ ŋäc ci kɛn ɛ pär wec ɛ wec ɛmɛ ja̱ŋ jäkä ni kɔn thi̱n. Cɛ lat ni kɛ lɛpdɛ ki Gäräŋ. Gäräŋ cɛ lat kɛ lɛpdɛ, lɛpdɛ, lɛpdɛ. Wer kä video dɛ biɛ wä jek biɛ wä liŋ. Mi ka̱a̱cɛ jɛ cɛ lat kɛ lɛpdɛ. Wä jäŋ nɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ma dee kɔn a ma pal ti jäŋ ni kɔn thi̱n dee kɔn kɛ ma pal kɔn kɛ kɛ luɔn ŋun dee ri jiäk ni kɔn rɛy duɔ̱ɔ̱r ni kä Nyanya 1 te ni kɔn thi̱n. Nyanya 2 te ni kɔn thi̱n. SPLA te ni kɔn thi̱n kɛ nhiam. Min dee kɔn a ma pal ni ri jiäk ni kɔn rɛy duɔ̱ɔ̱r a leŋ. Raan mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu mi ci kui̱c ɣakdu ala ɣak bi taak duɔ̱ɔ̱ŋdu mi ci kui̱c. Ji̱ la ji̱ a yakä. Kä ɣöö ba yɛ yak cɛ naath lär a lär. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa wec guɔ̱ɔ̱r. Ɣöö ba na ba yɛ yak kɛ rɔ a lär cɛ yɛ lär a lär la bee määth. Thil rɔ a laarɛ a bia kulɛ nɛn ni nänä i̱ yɛn nɛ ti ba yɛ yak rɛy wec. La bän jɛn kɛ ben mi ciɛmɛ te kɔn thi̱nɛ. Ku raan mi cia nyieny a cia nyieny kä cia ji̱ wä puɔ̱t kɛ ko̱r. Ŋäcni kala ci duth kä ɣöö bɛ ji̱ ruac. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ruac liŋ yɛn ɛ ba kä liŋ yɛn ɛ banɛ Kiir pal. Ɛ jɛn duɔ̱c ca i̱ puɔ̱t ɛn ɛmɔ mi ka̱n i̱ puɔ̱t ci ruac ɛmɛ dee lat kɛ ɣöö ji̱n mi ca i̱ puɔ̱t bi dhil ruac kɛ language ram mi ca puɔ̱t. Ku raan mi ciɛ tuɔk bia nyieny. Liɛŋ ɛn i̱ gɔaa raan mi ciɛ tuɔk bia nyieny gɔaa ni ɣä ko̱r ɛmɔ. Tɛ̈r jɛ thuɔ̱k ala thuɔ̱k bia tɛr mi wi̱i̱ rɔ wä pal ɣöö juɔc ji̱ ciɛ nɛn kɛ waŋdu.